Yesaya, Webare Mister Life kuguma nokwata camera kandi obutaremuura kwonka aga n'amakuru g'obusaasi ahabw'okuba Elizabeth Elizabeth Twebaze omu kishushani eki ekyokureeba aha screen yaawe akagwa omu maizi aho ahari Kibunyonyi kandi yaafa so rest in peace. Nangwa abantu abaingi babanza baagira aho omuri Kabale baagira ngu ah Yaayeyita ni suicide mission yaaba nayenda kweyita kwonka omureebi wenyini eye witness naagira ngu no Elizabeth bambe oku bakugamba ngu ayeyitsire tikwe ahabw'okuba akagyenda agiire kwoza ebijwaro ku yaabaire naayoza haine obu yaagira owaamweta yaamugira ati ija tutandike twibire omu maizi of course omu nyanja ku yaamugira ati ija twibire yaagumizamu naamugira ngu yeyongyereyo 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 Ningira yahika ahu atakibaasa kwekonturoringa gwahwamu. Mister Life nokigambaho ki enshonga nk'egi kandi ebaasize kutwariramu embooko nk'egi Elizabeth Twebaze kugira ngu waaba otakumanya kintu okore ki? Okireke. Okireke. Kandi n'ekindi na n'abantu imwe waaba nomanya kwoga gyenda oyoge amaizi gaawe reka kugyerega omwana okamureetera nawe yaafiringa ati aa ati nanye reka nzemu nyoge kandi akahendera yaafa. So omwishiki ogu murungi afiire nambwenu Life ofeereirwe emboga. Otandike kukungubaga. Ofeereirwe emboga aho omu maizi pe, emboga zaagwa omu maizi. Oryankore Media Live kandi nooba oine DM Swagger Net Promote of course the number one. Eki ekintu tingumaho orakireebera it's strange but true. Ku nareeba Katoto akaruzinga akaruuru ninga shi akasingwa akaruuru kandi yasingwa Kato Muhammad omu Katerera County MP Rwani kandi ogu yaaza omu yaaza omu kooti kucharenginga oburuuru yaazayo yamutabaruza yamugira ati no uriya ndi buraza we natabaza nkabagira ngu tayine mpapura mukyenga ngu taziine. So Mister Life okugyana kwa families kuhika aha level egyo nogira ngu kiboniire? Kushanga ngu omuntu hati yakusingire kandi hati wagiire omu kooti noreeba ngu ekyo ekintu kirimu ninga? Nibazaarwa hamwe? Omunda egyo. Nikiba kitarimu. Ninga nibeebya hati bakuzaarwa hamwe? Nibabaasa kuba batakuzaarwa na hamwe maybe biri ebiwaani. Kwonka abantu baingi bariyo nibabahanura omu parliament I don't know why but salute. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.